pone, e tin su challenges nan sigur sigur, pero loke mi por constata awe ta cu tin mucho mas cos pa haci di locual mi mes a pensa. Tin asina hopi oportunidad, anto awor aki e tarea bira pa focus down na algun pa cuminsa cu esey. Ora nos a papia di low hanging fruits, tin diferente, tin asina hopi, ban pone, appetite for di sector priva pa inverti, tin asina hopi posibilidad pa Aruba. Awor aki mes, y ta cada rato tin posibilidad, cosnan nobo ta pop. Awor aki mes cu acuerdo di gobernacion Hulandes a habri full un posibilidad pa Aruba por haci haya acceso na fondonan financiero pa proyectonan sustainable. Dus esaki ta algo cu nos ta bezig cu ne caba cu un Sustainable Development Fund, caminda bo ta issue green bonds pa financia proyectonan duradero, e concepto di blue bonds cu ta mas dirigi riba tecnologianan aqua, dus den ocean technologies. Dus esakinan ora aki cu e tipo di, ban pone, desaroyonan aki cu ta internacional ta habri otro posibilidadnan pa nos. Dus ta bou tin hopi, tin hopi, mi ta kere si cu tin echt tin hopi opportunities y mi ta keda positivo manera cu mi tabata den principio. Awor aki casi 100 dia den e funcion, esey a wordo confirma. Dus bo ta wak, por ehempel, awor Patrick ta menciona e burocracia con poco poco ambtenarij lo ta bay, pero toch mi tin cu bisa cu mi a encontra algun departamento den mi cartera cu al contrario ta sumamente proactivo, cu ta willing pa coopera, willing pa traha, cu tin hopi ideanan di nan mes. Por ehempel, ideanan pa pone Aruba riba mercado internacional, pa market Aruba como un investment jurisdiction. Ora nos ta papia di six promising sectors, ya tin trabounan haci caba pa efo tambe comercio internacional wak cu tin oportunidad pa inverti den Aruba. Dus bo ta wak cu e departamentonan ta, den caso aki Departamento di Asuntonan Economico, hopi proactivo, hopi cu hopi idea caba y hopi receptive pa ideanan nobo tambe y hopi dispuesto pa traha cu gobierno pa realisa e idea nobonan. Dus al contrario, e experiencia awor aki ta uno hopi mas positivo cu por ta hasta e conversacion cu nos tabatin e dia ey, pasobra m'a ripara cu tin un appetite hopi grandi, serca, ban pone, serca e aparato gubernamental pa contribui, pa yuda, pa ta parti di e desaroyo aki. Con bo por haci, Sr. Wever, pa converti e apetit aki den execution? So, speed cu mi, siman pasa, 2 siman pasa, so ta bisa cu nos mira dos comerciante grandi di Aruba, dos compania, cu ta dos compania mas grandi di Aruba, ta invertiendo na Corsou. Anto nos puntra nan, pero di con ta inverti na Aruba? Anto bisa paso, e nan minister presidente invita nan den reunion cu minister di economia sinta den y ta pone tapijt cora: "Kico nos por haci pa boso bin inverti aki nan?" Nan ta sinti nan ta welcome. Aki na Aruba bo no ta afspraak, e molina ta bay slow, tur cos ta bay slow. O con nos por haci pa paso tin rubiano cu ke inverti. Y nos ta sinti cu hendenan cu ta yega di afo ta haya preferencia. Vooral. Well, mi por bisa boso cu desde cu mi a bira minister, mi ta kere diariamente mi ta sinti cu hende cu ta pidi reunion. Dus e portanan ta habri pa tur inversionista, rubiano y no rubiano, local y internacional, pa papia di nan plannan y ta trata na yuda nan tambe. Dus na momento aki, por ehempel, tin reunion planea cu directornan di DIP, director di DOE, director di Departamento di Asunto Economico, pa con nos por yuda acelera implementacion di e proyectonan aki. No sa si boso a wak e proyeccion di Departamento di Asunto Economico, pero e ideanan tin, por ehempel, indica cu tin un suma di mas o menos 400 miyon florin na proyectonan cu ta porta den ehecucion, cu lo bay wordo ehecuta. Anto awor aki ta nos tarea pa nan sali mas lihe cu ta posibel, pasobra hopi proyecto ta pega. Esey ta e, ban pone, e critica, of no e critica, pero ban pone e concern di mas grandi ta cu cos ta pega, tur cos ta tarda. Anto esey ta algo cu ta parti eigenlijk di full e eliminacion di red tape. Percura pa tin un structura caminda cu e hacimento di negoshi ta bay mas facil y mas acelera. Eigenlijk, ningun comerciante no mester bay di forma aki serca minister di Asunto Economico. Mester tin un aparato pa ricibi hendenan aki. Tin arina of algo asina. Correcto. E nan mes mi kier bay. Tin tauta tin arina, pero tin arina ainda. Anto Departamento di Asunto Economico ta bezig, ta revamp arina, dunele, ban pone, mas peso, pero e no ta suficiente, pasobra tin asina hopi demanda di inversionistanan pa inverti den nos pais cu nos mester reenforsa e departamento na un forma, ban pone, mas optimo.